Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 15. Mvuhˇ htiˇ la ve teˇ yanˇ, teˇ cawˬ haˉ paw hkuˇ lonˉ hui lehˬ, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ leh jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ geh jehˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, sheh veu leh jawˇmawˇ Piˉlaꞈ ve laꞈ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ laˇ? tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yoˬ, nawˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ, tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ maˇ maˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'oˆ ve laˇ? Yawˇ hui nawˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ hk'aˬ ma taˍ ve htaꞈ nyi sheˍ, tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ tawˇ teˇ peu-eˬ kaꞈ maˇ yaw hk'awꞈ ve pa taw, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ anˇ ve yoˬ. Pawehˇ oˇ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ hui lawˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ hpehˇ piˇ ve awˬ liˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ hpfuhˆ k'ai leh chaw htaꞈ tiˉ pehˍ ve Baˍraˍbaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, hpfuhˆ k'ai ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh htawnˍ hk'aw hpeh keu taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, awˬ liˇ cawˬ ve hk'e te laˇ tuˬ yawˇ hui lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Nawˬ hui awˬ pon Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ hpehˇ laˇ tcuh gaˇ ve laˇ? tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ na nyi ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ hkawehˉ ve nyi ma cawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ Piˉlaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ hpehˇ leh, Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ ca juˆ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ, Hk'e te k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ tehꞈ nawˬ hui k'oˆ ve teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi htaˇ, Yawˇ htaꞈ laꞈ kaˍ hk'oˆ lo haꞈ pehˍ loˬ, tehꞈ, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Yawˇ haiˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ te ve le? tehꞈ na nyi htaˇ, Yawˇ htaꞈ laꞈ kaˍ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ loˬ, tehꞈ, yawˇ hui leuˉ leh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ lehˬ chaw awˬ moˍ lonˉ nyi ma cawˇ tuˬ te gaˇ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon Baˍraˍbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ jawꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ lonˉ ve hawˉ yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ko taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ k'ai leh, maꞈ yaˇ teˇ taꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ kuˬ hpawnˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, ha nyi naˆ meuˉ lehˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma yawˇ htaꞈ deh piˇ ve yoˬ. Aˉ chuˇ te htaꞈ htawˇ yuˬ leh, shi uˉ tcuhˍ hk'e te g'aꞈ leh yawˇ htaꞈ hk'awˆ piˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ-oˬ, nawˬ awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ, tehꞈ, yawˇ hui yawˆ yan ve hk'e te leh, yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ hui lo taˍ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ ciˇ g'euˇ hpeꞈ pfuhˍ leh, hkui tcuhˉ teh leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi naˆ meuˉ lehˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ yawˇ hui k'ehˆ baˬ leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ k'awꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ sheh tawˆ-e ve yoˬ. Aˍleˍsaˍduˆ leh Ruˇhpuˆ awˬ pa Siˉmonˍ meh ve Kuˇreˍneˍ venˇ yaˇ teˇ g'aˇ heh hk'aw k'ai k'awꞈ la ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ nyiˉ leh Yeˍsuˆ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ tcuh ve yoˬ. Gawˇlaˍgawˇtaˆ meh ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Awˬ meh oˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Oˉ koˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ lanˬ hkawꞈ taˍ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ yawˇ hui yawˇ htaꞈ taw piˇ ve htawˇ, yawˇ maˇ dawˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui lehˬ veuꞈ k'aˇ hk'aˬ ve teˇ hk'oˆ htaꞈ a shu g'a cawˇ leh naˍ tehꞈ, yawˇ hui kuˇ daꞈ leh yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ pehˬ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve lehˬ, mvuhˇ shawˉ 9 naˍ liꞈ teˇ yanˇ yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve hkunˉ hawˉ hkanˇ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve liꞈ yawˇ hui bvuhꞈ nehˉ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh, yawˇ geh teˇ geh chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, laꞈ sha paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ mehˍ paˉ teˇ g'aˇ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve yoˬ. K'ai k'ai laˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve oˉ k'oˍ heˆ leh k'oˆ ve, Eˬ, bon yehˬ lonˉ htaꞈ te luˬ leh shehˆ nyi awˬ hk'aw lo k'awꞈ te g'a ve chaw-oˬ, nawˬ awˬ to htaꞈ ponˬ piˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ hui htawˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ hui geh teˇ geh chi hk'a shuˍ shuˍ yawˇ htaꞈ k'oˆ guiˇ g'uiˬ guiˇ leh k'oˆ ve, Shu htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui g'a mawˬ leh g'a yonˍ tuˬ, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yaꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yawˇ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve nyiˇ g'aˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ naˇ hoꞈ lehˬ hpehꞈ sheˬ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ gaˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh te leh, Eˇliˇ, Eˇliˇ, laˍmaˍ saˍbaˆtaˍniˆ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, Nyi loˬ, yawˇ Eˇliˇyaˇ htaꞈ kuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'uiˇ k'ai leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ mvuhˬ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh, ci ve awˬ g'uiˬ awˬ hk'aw lo tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, lo taˍ htaꞈ choˆ leh yawˇ htaꞈ taw piˇ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Lawˇ taˇ sheˆ. Eˇliˇyaꞈ yawˇ htaꞈ ca yuˬ yaꞈ la tuˬ leh naˍ, ngaˬ hui nyi taˍ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, bon yehˬ lonˉ ve hpaˍ kaˬ lehˬ, awˬ na te leh awˬ hawˉ lo hk'a gaˬ nyiˇ hkoˇ tzuhꞈ sheˬ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e shaˉ cheˆ ve htaꞈ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ chehˇ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ htaˇ, Chaw chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ a ciˉ vuiˇ kuiˬ lo yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ chehˇ leh nyi taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo Maˍriˆ, Maˍgaˍdaˍlaˆ, a shaꞈ i ve Yaˍkoˆ teˇ g'aˇ leh, Yoˇsehꞈ ve awˬ e Maˍriˆ leh Saˍloˍmeˍ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai leh, yawˇ htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo yawˇ geh teˇ geh taˆ la ve yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ htawˇ, oˇ kaˬ lo chehˇ leh nyi taˍ ve yoˬ. Shinˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ la htaˇ, gu ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve jehˬ daꞈ shehˍ hpaˇ Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ meh ve teˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma haꞈ haˉ te leh, jawˇmawˇ Piˉlaꞈ geh k'ai leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ lawˬ yuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi maw ceh tiˉ kaꞈ suh peuˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ Piˉlaꞈ anˇ leh maꞈ poˍ htaꞈ kuˬ yuˬ leh yawˇ suh peuˬ tehˬ ve yoˬ laˇ tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ suh peuˬ ve awˬ lawn maꞈ poˍ hto piˇ leh yawˇ g'a shiˍ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ to Yoˇsehꞈ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ hpa hpu htaꞈ vuiˬ yuˬ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ to htaꞈ yuˬ yaꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpa hpu yuˬ hawˇ htiˆ sheˬ leh, haˉ pui htawˆ taˍ ve tuˍ hpfu awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Tuˍ hpfu awˬ hk'oˆ meuˇ lo haˉ pui hpfuhˆ tsuhˇ taˉ ve yoˬ. Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh Yoˇsehꞈ ve awˬ e Maˍriˆ lehˬ, yawˇ htaꞈ teh taˍ kuiˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ.